Buenos días, continuando con el chequeo de los equipos Whirlpool. Venimos a ver esta lavadora Expert System 18 kilos, la cual nos comenta el cliente que se quedó la bomba drenando y de ahí pues ya no pasa. Entonces vamos a ver si se quedó trabada la tina o algo. Vamos a ver, escuchan ahí la bomba de agua. Ahí apagó. Vamos a ver si se enciende nuevamente ahí nuevamente. Entonces vamos a resetearlo, a ver si acepta el resetear. Ahí está, ahí estamos. Nos vamos a meter al modo de diagnóstico. Como en otros videos ya les había explicado, 360 grados en contra de las agujas del reloj y nos vamos a las 12 en punto. Entonces aquí 11, 12, 1, 2, 1, 2. Ahí estamos. Primero vamos a ver si tiene algún código guardado que nos indique la falla. A ver aquí, número 1, entramos al código de fallas. Ahí tenemos una falla. Ahí tenemos F 1, 2, 4, 4, 6, 7, F7, E5. Vamos a apuntar F7, E5. Ahí tenemos una falla. Vamos a apuntarlo por acá. Vamos a ver por acá. F7, E5. Bueno, F7, E5. Ahí estamos. F7, E5. Continuamos. F8, E1. Por el código binario. F8, E1. Vamos a ver. Acá no hay error. 2 errores tiene. Entonces los vamos a borrar ahorita. Ahí vamos a ver un clic. Ahí está. Bueno, entonces ahí estamos. Ahora sí nos vamos a meter al modo de diagnóstico nuevamente. Ahí estamos. Entonces nos vamos a meter al sistema de chequeo automático. Ahí está. Estoy poniendo agua. Aquí va a chequear la válvula de agua fría, agua caliente. Va a chequear válvula de rings, válvula del suavizante. Vamos a ver. Ahí vamos. Vamos a ver si ella está funcionando bien. Ahí va chequeando por la opción 7. Ahorita se borran estos 3, se pasa para acá a 8. Creo que ahí está el lavado, vamos a chequear. A esperar un momentito porque ahorita está llenando. Ella chequeó las manos, ahí está, se pasó el número 8. Ahí tiene que lavar, creo que ahí le está mandando corriente al shifter. Vamos a ver. No está haciendo el cambio. Ahí tendría que... Oh. Ahí está. Bien, lo que vemos de ese ruido, lleva una pieza y un engranaje abajo que el shifter no está levantando bien. Ahí está haciendo está golpeando ahí, pero sí tiene gastada la pieza del engranaje aquí por el, no puedo levantar ahí está
mal acomodada la ropa, pero sí hace toda su función. El problemita es ese ruido que se llama cam, que hay necesidad de cambiar porque ya se gastó y está sobando la polea con el engranaje y ese es el ruido que hace en el lavado. Entonces sí hay necesidad de cambiar esa pieza. Vamos a informarle a nuestro cliente porque sí está, no la sube completamente, entonces cuando da vuelta el engranaje soba con la polea y ahí está el problema, que está haciendo mucha bulla. Entonces vamos a consultar con nuestro cliente a ver qué nos dice y a proceder a hacer el trabajo.